Pnawn da i chi gyd, a mi gewch chi eistedd rwan. Cyn mynd at y Cadeirio, yng ngorchwil bleserus i ydy cyflwyno olynydd i chi. Un o'r pethau anwyla a chynhesa rydw i wedi brofi ers cario mantell y swydd yma ydy sylwi ar y ffordd mae pobl llawr gwlad yn closio ati hi, yn dallt i ystyru a thrwy hynny yn rhoi arweiniad i mina. Nid deud archdderwydd maen nhw. Nid defnyddio'r fanod, a weithiau fod yn bell a ffurfiol a goeraidd. Yr hyn ddydyn nhw ydy ein harchdderwydd. Mae o'n gyfarchiad teuluol. Diolch am y fraint honno, a diolch am anwyldeb y deud. Wel, be fedra i ddeud felly am yr olynydd? Mae hi'n ieithydd ac ysgolhaig, yn feistrolgar mewn sawl iaith ac yn athro Cymraeg ac astudiaethau Celtaidd ym Mhrifysgol Aberystwyth. Mae'n llenor eang ei thalenta, wedi cipio bron pob gwobr lenyddol sydd ar gael yn ein gwlad ni. Y ferch gyntaf i ennill Cadair y Genedlaethol, awdur nifer o gyfrolau gwirioneddol werthfawr. Mae hi hefyd yn un sy'n gwneud ei chynulleidfa yn gyfforddus. Mae ganddi lais hawdd gwrando arno. Mae'n llais gwerth gwrando arno bob amser. A dwi'n siŵr y rhowch chi groeso cynnes rwan. Ein harchdderwydd etholedig newydd, y prifeirdd a'r prif lenor Mererid Hopwood. Diolch Myrddin am y croeso hwn ac am dy arweiniad arbennig dros y blynyddoedd diwethaf. A diolch i chi gyd o'r seddigion am eich ymddiriedeth. Dwi'n mynd i wneud yng ngorau glas i'ch gwasanaethu chi. Dwi'n edrych ymlaen i ymuno ar swyddogion oll gan gynnwys Betty Wyn yr arwyddfar, Ella arolygydd y gwisgoedd, Christine y cofiadur, fy chwiorydd yn yr hengoedd. Achos ware teg i chi frodyr, chi siŵr o fod yn heiddi hoi nawr. Wrth fanteisio ar y cyfle hwn i ddiolch i ti Myrddin ath gymdogion oll yn Llŷn ac Eifionydd am rym eich croeso chi. Dyma apelio arna chi i droi'r grym hwnnw nawr yn rym cefnogi ac i ddod yn eich miloedd o'r cornel hyfryd hwn yng ngogledd orllewin Cymru i'r cornel arall hyfryd hwnnw yn y De-ddwyrain. Mae ar y brifwyl ein hangen ni bob un. Awn a'n hiaith a'i rhannu hi, air am air o'r maes. Awn yn gwmni, mae Cymru'n un, a chawn ni, deulu gyd, ei hael godi. Diolch. Diolch Mererid, a mi fydd Mererid yn cael ei gorseddu yn archdderwydd Galan Mai nesaf wrth i ni gyhoeddi'r Steddfod ym Mro Wrecsam. At ddefod y Cadeirio rwan.
dy nawdd. Ac y nawdd nerth. Ac y nerth deall. Ac y neall gwybod. Ac yn gwybod, gwybod y cyfiawn. Ac yn gwybod y cyfiawn ei garu. Ac o'i garu, caru pob hanfod. Ac ym mhob hanfod, caru Duw. Duw a fodaioni. Croeso chi eistedd rwan. Mae'r Steddfod wych yma yn cyrraedd uchafbwyntiau i deudydd ola. Hanfod pob Steddfod ydy dathlu ein dyfodol, bod donia ein diwylliant yn cael ei trosglwyddo heddiw. Mae cystadleuaeth y Gadair yn amlygu hynny'n glir. Oni bai am cystadlaethau eisteddfodol, gan gynnwys y talwrn ar ymryson, mi fyddai wedi canu ar y canu caeth. Cystadlu ydy prif ysgol y grefft, gan fod yr rhan fwyaf o blant gweitha'r modd yn gadael ein ysgolion heb erioed glywed am y gynghanedd. Dyna pam fod y pafiliwn yma'n orlawn heddiw. Dyna pam fod y canlyniad mor arwyddocaol. Mae'n wir am gystadlaethau eraill hefyd. Wrth werthfawrogi ein cystadleuwyr, da ni'n cofleidio ein dyfodol. Cyflwynir y Gadair eleni am awdl neu gasgliad o gerddi mewn cynghanedd gyflawn ar fwy nag un o'r mesurau traddodiadol hyd at 250 o linellau ar y testun llif. Mae'r Gadair yn rhoddedig co am Dafydd o Orwig, addysgwr, arloeswr a chyn-gadeirydd Cyngor Sir Gwynedd, gan beryl ar hogia, Huw, Guto ac Owain. A rhoddir y wobr ariannol o 750 o bunna, eto co am Dafydd Orwig, gan ei ferched yng Nghyfraith, Sian Teifi, Sharon a Non Llywelyn, a braf yn ystod y ddefod hon, yn y dalgylch hwn, yng Ngwynedd, ydy cofio am yr addysgwr a'r cynghorydd a'i gyfraniad. Saer y Gadair cwbl ysblenydd hon ydy Stephen Flaherty o Brenteg Porthmadog, a diolch iddo fo am ei weledigaeth a'i grefft. A diolch hefyd i Eifion ac Ann a theulu Tyddyn Heilyn y Lôn Goed am roi'r boncyff i'w naddu'n Gadair i'r Steddfod yma. Y tri beirniad ydy Karen Owen, Dyffryn Antle, bardd a darlledydd, Dr Catherine Siarnel White Aberystwyth, pennaeth adran y Gymraeg yn y brifysgol yno, a Rhys yw'r werth,
Ennillydd y Gadair yn Eisteddfod Wrecsam ar y fro 2011, a'r Goron amser maith yn ôl ar ddydd Llŷn y Steddfod arbennig yma. Mae'n bleser gwadd y tri i'r llwyfan a gofyn i Karen draddodi'r feirniadaeth, os gwelwch yn dda. Pnawn da. Mi oedd y gwaith o feirniadu cystadleuaeth y Gadair eleni yn gymharol hawdd. 6 o gynganeddwyr yn unig nath anfon i gwaith i mewn. Ac nad o'na ddim gormod o walla technegol, mi oedd safon gyffredinol y gystadleuaeth weld honno ddim yn uchel. Felly dwi am ganolbwyntio 5 munud wath chi ddweud sy'n gen i egluro ac i gyfiawnhau y penderfyniad mae Catherine a'r Rhys a finna wedi dod iddo. A da ni'n diolch i'r 4 na fyddwn ni'n sôn amdanyn nhw yn y seremoni heddiw yma, ond sydd â sylwadau manylach yn y cyfansoddiadau. A'r 4 cystadleuaeth hynny ydy ar y lôn, is-ddosbarth, Nisien a waith. Yn y munudau sy'n dilyn, dwi am ganolbwyntio ar y 2 sy'n codi i dir uwch yn y gystadleuaeth. A'r 2 heini ar y cei a llanw a thrai. Ar y cei i ddechrau. Casgliad o gerddi newyddadurol a chyfoes y mae ar y cei wedi cyflwyno. Casgliad cydlynus yn ôl Catherine. A mae'r casgliad yma i gyd, y cerddi oll yn y casgliad, yn cyfeirio at y tirlun arfordirol yng Nghymru, yn Ewrop ac ar hyd a lled y byd. A mi fedrwch chi ddychmygu bod y llif sy'n cael ei gyfeirio ato fo yn llif afonydd, yn llif y môr, yn llif iaith, yn enwa llefydd, yn ffoaduriaid ac yn drieiniaid sydd yn cyrraedd glan ym mhob math o ranna o'r byd. Os oes a wendid i'r casgliad yma, y ffaith i fod o yn cadw'n rhy wastad, yn aros yn yr un naws drwyddo fo i gyd ydi o. Does am dwywaith fel mae'r Rhys yn deud yn ei feirniadaeth o, bod y bardd yma yn gadarn i gynganeddu. Ond mae'n amball i lithriad, amball i linell o broest yn y gerdd ffoadur enghraifft, ond manion ydy hynny. Ond fysa chi'n disgwyl i ni beidio a sylwi arnyn nhw. Mae yna gyfeiriad at lefydd yn cael ei harddangos o'r newydd oherwydd bod y môr yn symud, yn codi mewn rhai llefydd ac yn iselhau mewn llefydd eraill. Mae yna gyfeiriad at enwa llefydd ac at ein treftadaeth a'r effaith mae llif pobl o bob math yn ei gael ar y bobl gynhenid. Mae Catherine hefyd yn tynnu sylw at y ffaith bod y bardd yma yn nabod daeareg a daearyddiaeth Cymru. A mae hynny'n cael ei weu yn ddiddorol ac yn grefftus i'r cerddi. Mi faswn i wedi licio gweld ychydig bach mwy o dan, mwy o galon, mwy o emosiwn yn y cerddi yma. Mae yna amrywiaeth crefftus o fesura y gynghanedd. Ond mae yna ddiffyg enaid i fi. Mae yna ddiffyg dicder am y pethau sydd yn digwydd. A fyswn i'n licio gweld y bardd yma yn dangos mwy ar yr hyn sy'n ei danio fo, neu hi, neu nhw. Mae'r Rhys hefyd yn sôn, fel mae'r bardd yma yn cyfeirio at Gymru fel tasa fo'n sôn am y byd. Y byd wedi dod yn fach
a Chymru hefyd yn hawlio I lle ar lwyfan byd. Yr hyn sydd â goll meddafynta ydy bod y peth yn rhy wastad drwyddi draw. Bod y mesur yn amrywio, mae'r naws gofalus, naws dal yn ôl braidd, yn dal yn ôl hefyd rhag yn cyrraedd ni. A'r ail gasgliad, neu yr awdl hon, a dweud y gwir, yr ail ymgeisydd dwi'n mynd I sôn amdano fo'r llwyfan heddiw, mae di llanw a thrai. Llanw a thrain yn atgoffa ni'n sydd bin o deitl awdl fuddigol y tro dwytha y daeth y brifwyl i'r ardal benodol yma I Fro Madog yn 1907 a Ieuan Wyn, wrth gwrs, Bethesda, Dyffryn Ogwen yn cipio'r wobr bryd hynny. Mi dyfodd yr awdl yma arna fi yn bersonol efo bob darlleniad. Mi o'n I yn gweld ac yn teimlo mwy a mwy bob tro ni'n troi ati hi. Does gen Rhys ddim dwywaith. Dyma'r bardd, medda fo, sydd wedi llwyddo ora yn well na neb arall yn y gystadleuaeth I droi y syniad a'r weledigaeth wreiddiol yna yn gerdd ddarllenadwy, dealladwy ac yn un yn llawn calon a theimlad. Dydy'r plot ddim yn newydd. Mae'r adroddwr yn sôn am ddychwelyd I ardal fel hon. A gwneud hynny ddegawda ar ôl gadael. Erbyn hyn yn daid yn achos yr adroddwr yn y stori yma. Da ni'n cweit yn gytun, nid bod yna ddadla wedi bod, da ni'n cweit yn yn dehongliad. Da ni'n dehongli yn wahanol. Ydy'r wirion efo'i taid yn dod i'r fro, yn ta I obaith o, ac yn I galon o, mae'r wirion yn dod yna hefo fo. Yn dod I gyfarfod am y tro cyntaf efalla, I dod I brofi am y tro cyntaf, yr hyn mae o yn I gymryd yn ganiataol. Erbyn hyn, mae'r profiad yma yn un sydd yn gyfarwydd I gannoedd os nad miloedd o Gymru Cymraeg, sydd I gadael I hardaloedd a wedi mynd am ddinasoedd neu drefi mwy, ac yn dod yn ôl weithiau yn yr achos yma da chi'n synhwyro yr hiraeth euog, bod o wedi gadael ac wedyn yn dod yn ôl. Ac wrth gwrs, nid chi yn unig sydd yn gadael pan ydych chi'n gadael bro. Mae'r fro hefyd yn eich gadael chi. A rhwng y ddau beth yna, mae y bardd yma yn deud I ddeud. Mae yna ddarluniau trawiadol. Mae yna gyffyrddiadau gloiw yda ni gyd yn genfigennus na fysa ni wedi taro arnyn nhw. Mae'r Rhys yn tynnu sylw'n benodol at y darlun y ddelwedd o'r môr a rewyn yn bwrw gwylod y graig. Pa mor simsan ydy'r graig yn ebyn hyn, dyna sydd yn meddwl yr adroddwr a'r bardd. Ond wrth fwrw gwylod y graig, allwch chi ddychmygu yr ewyn gwyn yn creu darlun o ddewin. Dewin yn chwifio I hyd a lledrith wrth i'r bardd fan hyn ddychwelyd I wardal enedigol. Ond mae yna sbio lawr hefyd. Mae'r graig, os da chi'n I dringo hi, yn rhoi golygfa I chi o beth sydd o dan eich traed. Beth sydd yn dŵad yn hynod o agos, a pa mor agos ydych chi at y dibyn yna, a pa mor bell sy'n ei syrthio lawr. Am ba hyd fydd y tir yn fanna yn sad dan eich traed. Mae yna gymaint o berla, mae yna gymaint o ddelwedda sydd yn canu cloch ac sydd yn aros yn hir yn y co. Fel o'n i'n deud, mae'r Rhys yn benodol yn deud pencerdd sydd wedi sgwennu y gerdd hon. A da ni'na yn gytun o hynny. Rwan, dyna'r ddau oedden ni'n ystyried ac yn deud dyma'r ddau ora yn y gystadleuaeth. Y cwestiwn nesaf di, oes na un o'r hynna yn deilwng
o wobr farddol bwysica yn cenedl ni, y Gadair Genedlaethol. Sut ydau hyn ar cherwydd Myrddin mewn cystadleuaeth brin o feirdd? Mae gen i ofn y bydd rhaid i chdi gadeirio bardd yn Bodean. O'ch chi'n poeni fan o'n, o'ch chi'n poeni. Yn unfryd unfarn, mae Catherine Rhys a finna'n falch o ddeud bod llanw a thrai yn fwy na theilwng o Cadair Eisteddfod Genedlaethol Llŷn ac Eifionydd 2023. A phob braint ag anrhydedd sy'n perthyn i'r wobr honno. Llanw a thrai oedd yr unig un y basa hi wedi bod yn bosib i ni i gadeirio, i chadeirio neu ei cadeirio eleni. A da ni'n falch ofyn i ti ar cherwydd Myrddin cadeiria llanw a thrai. Tri beirniad cytun ar safon a theilyngdod. Dyna wych a diolch iddyn nhw am ei gwaith. Ar ganiad y cyrn gwlad, a wnaeth llanw a thrai a neb ond llanw a thrai sefyll os gwelwch yn dda. Yna bydd yn cael ei gyrchu i'r llwyfan gan yr arwyddfardd a'r osgordd.
mawr i ti. Hyfryd mawr i ti. A iawn i chdi a gystadlu. A diolch i chdi a gystadlu. Pleser ydy gyhoeddi, mae Llanwathrai ydy Alan Llwyd o Dreforys. Mi gewch chi eistedd rwan. Ganwyd Alan Llwyd ym Meirionydd a chafodd ei fagu ar ffarm yn Llŷn. Croeso nôl i Llŷn. Mi fu yn ddisgybl yn Ysgol Botwnog. Ac yna aeth i'r Brifysgol ym Mangor, lle graddiodd yn y Gymraeg ym 1970. Yn dilyn cyfnod yn gweithio'n Awen Meirion y Bala, bu'n gweithio fel golygydd, ac yna yn swyddog llawn amser i Gymdeithas Barddas am bron i 10 mlynedd ar hugain. Fel bardd a llenor, mae wedi cyhoeddi dros 40 o lyfrau, gan gynnwys 3 chasgliad cyflawn o'i gerddi. Enillodd categori ffeithiol greadigol llyfr y flwyddyn yn 2013 a 2020, a chategori barddoniaeth llyfr y flwyddyn yn 2019. Yn 2019, enillodd dlws cwlwm cyhoeddwyr Cymru am gyfraniad arbennig i'r byd cyhoeddi Cymraeg. Ac ym 1993, enillodd wobr BAFTA Cymru am y sgript ffilm orau yn y Gymraeg, sef sgript y ffilm Llwyd. Ac mae o'n dal i sgwennu. Cyhoeddwyd i gasgliad diweddara o gerddi Cyfnos ym mis Chwefror eleni. Mae'n briod a Janys ac yn byw yn Nhreforys ar gyrion Cwm Tawe. Mi gawson nhw 2 o feibion, Ioan a Dafydd, ac erbyn hyn mae Janys ac ynta yn daid tad cy ac yn nain mam gy i Ffion a Trystan. Ac mae'r 5, heb eu henwi, yn rhan o'r awdl fuddigol eleni. Mae Alan Llwyd eisoes wedi ennill y dwbl, sef y Gadair a'r Goron yn yr un Steddfod, a hynny 2 waith, ym 1973 a 1976. Ond y fo ydy'r bardd cyntaf ers llacio'r rheol ennill 2 waith yn unig i gipio'r Gadair am y trydydd tro. Cofiwch fod yr awdl fuddigol yn y cyfysoddiadau sydd ar werth rwan. Mynwch gopi i gofio am y Steddfod arbennig yma. Ac mi awn ni ati rwan i gadeirio'r bardd. Aros yn bach. Na, dim eto. Aros yn bach. Ti'n iawn hwnna. Y gwir yn erbyn y byd. A oes heddwch? Calon wrth galon. A oes heddwch? Heddwch. Gwaedd uwch adwaedd. A oes heddwch? Heddwch. Gweinier y cledd. Ac eistedded y bardd yn hedd yr Eisteddfod.
cyhoeddaf, mae prifeirdd Eisteddfod Genedlaethol Llŷn ac Eifionydd 2023 ydy'r prifeirdd Llwyd. Diolch am y ffilmiau da ni wedi cael gyda phob defod eleni. Mi drawn ni at y sgrin fan hyn i gael blas ar yr awdl fuddigol. Llif. Mae'n haf, dychwelaf i'w chôl. Dychwelyd a'i chael mor wahanol. Dof i'r fro eto yn ôl, troedio'r hen fro mor rheol. Troes fy nghefn ar ni'n llefnyn, dychwelaf sawl haf yn hun. Dychwelaf at henafon fy mebyd, dychwelyd a chalon dristach a dwysach na don, trymach na'r trai a'i wymon. Mae'r môr yn gwagio droriau y llanw, hwythau'n llawn llieiniau, tynnu'r pob lliau'n tenau o'r droriau hyn cyn eu cau. A mae llanw meddw'r môr yn rhowlio barilau o'r cefnfor. I'r graig ei rhwygo ar agor nes dwyn pob casgen o'i stor. Caseg wen a'r casgeni o gwrwn gorwedd yn drwm arni. Yna y newyn ffrothwyn ffri, y don hallt yn ei hollti. Dewi niw, wrth ddod yn nes at y lan, o'i het law neu lawes, tyn ei law, gortyn neu les, o'i lwnc, wedyn sawl ancas. Cawsom blant, deithant hwythau o'n hiniad ac o'n heinioes ninau, ac o had eu cyndadau a'i plant y deithant i llai. Ei mam a'i rhoddodd i mi o'i llafur, parhau'r llif wrth iddi esgor fel tonau'n torri. Rhythmau'r môr i'w hesgor hi. Hwy ddoen 10, heddiw'n 20 ar hagor. Hogiau a fynd fychain yn hun, yn dadau hunain, ac i'w tad, parhad yw'r hain. Yn einioes yng ngenynau fy wyres, a'n farwol o'i finau. Ac mae'r taid fel ei deidiau yn yr ŵyr eto'n parhau. Llif arall i'w yfori, llif o fewn y llif a fi. Ac afoni gwyfinau, afon a'i llif yn lleihau wrth iddi trwy'r drefn ddidor lifo i ymuno ar môr. Mae heddiw mor ddiddiwedd y ddoi, mae echdoi y medd y fori, mae llifeiriant yn nŵr rhyw fymryn o nant. Fy ŵyr yw'r echdoi a fi, fy wyres i'w yfori. Ni'n feirwon anfarwol yn yr hau a adawn ar ôl. Galw'r gân, rhoi enaid, llygaid i'n llên na'r rhai sy'n trin yr awen. Daw o gryd i geiriau hi, a bydd wynebau iddi, a'r llwyfan sy'n cyfannu cilch y gân, rhoi'r tân i'r tŷ. Y soned heb i dwedid, hiraeth i môr sy'n draeth myd. Traed hwiangerdd, ni cherddant dair plwyf, heb dafodau'r plant. A cherdd welw, ochr ddalen yw'n stori ni, os yw'n hen faled ddiniwed. Ni wna derfysg, heb iddi dyrfa. Nid gwell awdl, nag awdl ar goedd, nid cywydd, os nad cyhoedd.
Y traddodiad sy'n cadw a thyfu yn nerth hafau'r derw. A'n gwyl sydd eto'n galw ar gan iau o'i brigain hw. I'w wlad ei hun, I Llŷn glyd, i'w brifwyl, a bro haf I febyd, heddiw'n braf, roedd hi'n hen bryd I Alan gael dychwelyd. I hedd hon, y drydydd waith y daw o fel dewin a'i gampwaith. I fardd dinod, gormod gwaith o lynu'r fath alanwaith. Ar draeth y cenedlaethau, fe unir afonydd yr oesau,
unwyd ein pafiliynau henon rhaeth ein henw'r iau. Dawa ni at daid a nain, at wirion, ac at her i gywain ymharhad glan môr yr rhain, y cerynt oesol cywrain. Ti Alan yw'n pen teulu. Môr yr hil sy'n mharhad dy ganu. Ein pryder a'n hyder hi yn foroedd yn y fory.
Yn enw Llwyd Llŷn ac Eifionydd, gofynnwn i ti yfed o win ein croeso i'r Eisteddfod ar orsedd. O da iawn. Yn enw ieuenctid ein gwlad, gofynnwn i ti dderbyn yr rhodd hon o gynnyrch tir a daear Cymru. Da ni'n hynod o falch bod Elinor Bennett yn digon iach i fod hefo ni pnawn yma. Diolch i'r dawnswyr ac i aelodau'r llys ac i'r cyfeilyddion, yr hyfforddwyr am ddod â lliw a llawenydd i'r llwyfan ac i'r cylch ar hyd yr wythnos. Gai ofyn yn garedig i chi aros yn eich sedda nes bydd yr orsedd wedi gadael y pafiliwn, os gwelwch yn dda. Ac wrth i'r orsedd ffarwelio ag Eisteddfod Llŷn ac Eifionydd ym Modeuan. Gawn ni edrych ymlaen i gyfarfod y flwyddyn nesaf i gyhoeddi Eisteddfod Wrecsam ac yna yn Eisteddfod Rhondda Cynon Taf. A hei lwc ynde, mae Rhondda Cynon Braf fydd i Awst flwyddyn nesaf. Ac mi orffennwn ni'r ddefod drwy gyd ganu'r anthem genedlaethol.